Aquí es otro video, miren. Diferente ángulo. Es una avispa negra. Se está comiendo otra avispa y miren cómo la tiene bien. Ya casi se la acaba. Pongan la atención bien. Ahí la tiene en medio de las patas y con la cola la está agarrando, miren. Es una avispa de las negras, es que reina de las, o sea, la reina de las amarillas, es que andan ahí. Miren, ahí está la maceta. Oh, wow, está grande. Se la acabó. Oh,